Moso boli raz w Berlinie demonstrować. Gdy to bie, a za što? No to by tedy, když jo Berlin spytał sredki założby w opójcu skročić. Myśmy na jednym boku dostali, o tym som ja powiedział, przez jednoczynske zryczenie garantię, że zjazd ma jedną całostatną zamówitość naprzeciw Serbam. A ze tym statnym zryczeniem a financznym zryczeniem, kiedy są one tedy odzamknęli, jest to zjazd zawiązał te 100% przyrażku spichować. A tam są byli zahradnicy ludzka, którzy są dobili w Berlinie, też mieli jen lutowanską naprawę w ministerstwie, a te są chcieli potem nasze środki w opójcu redukować, a są mnie naboli, że dobie to kraje wuchunać. Sztoż kraje nie są czynili, a moli, a te są z tym też twardo ostali, że by one zjazd wopkowali w człowiek, jeszcze tak prawie. Wtedy jest sama sytuacja była, że my jako Serbia w Radzie nasze dzieło złożyli. Przedseda je tedy był Pfarrer Klemens Reher. On jako první swoją funkcję jako przedseda założbowej rady złożył, a my wszyscy radziciele jsme brali od nitka, my tak długo jak się założbowej radzie nie skutkujemy, dość nie jest te prašenia w Berlinie readowane, że my dostaniemy dalej te 100%. A potem jsme tam stawkowali. A ten stav katolický sú nám to opravdu přinesli, že sú tiež przez parlament politicky čisto činili, przez stronę, ale z toho časa máme tam mír.